Roztōmili, wyrzōndzã wōm ô trzech zmarzłych a poiścanej Zofiji. Jak mocie to moji rzōndzyni radzi, to mi dejcie pyty palec do wyrchu, a subskrybujcie mōj kanał. Dziynkuję piyknie, bydã rod. Dycki, jak pamiyntōm, na zaczōntku moja było piyknie. Ludzie sadzili ziymnioki, marekwia a pietruzieli już wylazowały ze ziymie, a we folioku sie zielynił sałot. Strōmy kwitły, ptoszki śpiywały, piec w piwnicy już poszoł spać, ale prziszło 12 moja, Pankracego, a sie zrobiło jakoś i chłodno. Potym 13 było Serwacego, a 14 je Bonifacego. Starzi gazdowie wiedzieli, że co je w ziymi posiote, abo z ni wylazło na zogrodzie, trzeba bydzie przikryć, bo jak przidōm trze zmarzli, to mogōm tym zielinōm zaszkodzić. Starzik dycki mieli narychtowany stus drzewa w szopce, coby pod blachōm rozhajcować. Lato, zima, jor, jesień, dycki musioł mieć czym hajcować, bo starce furt było zima, a ôn tyż a i w lecie chodzowoł w koszuli, bo czerwiono krew już w żyłach niy żynyła tak jako za młodu. Młodzi sie grzoli pod pierzinōm, a niy musieli hajcować, ale kaj w chałpie były małe dziecka, to trzeba było aspōń kapkã przepolić w kachloku. Trze zmarzli fukali zimnym luftym, jak sie odebrzyło dwiyrze do pola, czasym a i kapkã posuli śniegiem, ale nojradszy chodzowali do zogrodki sie dziwać, eśli gaździno jarziny przikryła aspōń jakōmś dekōm. Tym jarinkōm mało kiej robili krziwdã, ale leniwo gaździno, jak wylazła do pola, to i dycki zabyło zima, aż że musiała chnet czopkã a kabot oblykać. W nocy, jak szłapy wystyrczyła spoza pierziny, to jōm zaś łechtali, coby i było zima, a w tyn czas a i gazda jōm niy poradził ôgrzać. Ale starzikowi a starce pōmōgli, bo wiedzieli, że ôni dycki z tōm marekwiōm a pietruzielim jako z małymi dzieciami. Tōż a i w kuchyni chynyli rympoł drzewa, coby starzi niy zmarzli. No a potym 15 prziszła dycki poiścano Zofija, co cały świat dycki poloła deszczym. Padało ôd rana do wieczora, a ku tymu było zima, tōż starzik już mioł pōł stusu spolōne, zhajcowane, bo starka mu w izbie zmarzła. Prawił dycki, że trze zmarzli roz do roka przidōm, coby ludziōm przipōmnieć, że jor a lato je krōtki. Tōż niy dziwcie sie, że starziki całe lato ciupiōm na pnioku drzewo, a majōm go dycki cały stus, bo przeca lato a jesień przidzie wartko. Roztōmili, pyty subskrybujcie mōj kanał, jeszcze roz was pytōm. To je ważne, bo ta naszo cieszyńsko rzecz skyrz tego pōjdzie do świata, niy ino moja gymba. A tu mocie taki dwa ôbrozki, z jednyj strōny mocie film, na kery was pozywōm, cobyście sie na niego podziwali, a z drugij strōny je pytka ô subskrypcje mojigo kanału. Dziynkuję piyknie.